Again, I greet you in the name of the Lord Jesus Christ. Ndikubatsanso limoni mu dzina la Atate wathu Yesu Khristu. It is a special privilege for me to preach the gospel of Christ. Ndi chinthu cha mtengo wapatali kwa ine kukhala ndi nthawi yolalikira mawu a Mulungu. I know that I do not deserve the privilege to preach the gospel of Christ. Ndodziwa kunena kuti si chifuniro changa koma ndi chifuniro cha Mulungu kuti ukhala ndi mwayi olalikira mawu a Mulungu. Everything that I have and everything that I am came from my Heavenly Father. China chilichonse chimene ndili nacho komanso ine mmene ndilili zonse zinachokera kwa Mulungu. Because every good and perfect gift is from above Chifukwa madziwa kunena kuti china mphatso ineyi yonse yabwino komanso yangwiro imachokera kumwamba. and cometh down from the Father of lights, Ndipo timadziwa kuti ichokera kwa Atate wathu wakumwamba oyera. with whom is no variance, neither shadow of turning. Mwa iyeyo mulibemo chakuda china chilichonse ayi. James chapter 1 and verse 17. Zimenezo timaona pa buku la Yohane chapter 1 verse yake 17. I appreciate you staying even though it's beginning to get cold out here. Ndithokozenso chifukwa chokhala pano ngakhale kwayamba kuzizira kunjaku. I appreciate your desire to hear the Word of God preached. Ndilinso ndikuthokozanso kwambiri chifukwa cha chidwi chanu chofuna kumva mawu a Mulungu. We're going to talk about something extremely important. Pa nthawi ino tifunanso tikambeponso pa chinthu china chofunikira kwambiri. We're going to talk about why the church is an important organization. Apa tifuna tikambepo kuti chifukwa chachani mpingo uli chinthu chofunika kwambiri. Sometimes when we deal with problems in the church, Nthawi zina tikamakamba ndi nkhani ya mavuto mu mpingo, we forget how special it is. timayiwala nthawi zina kuti chofunika bwanji mpingo. We forget how wonderful it is to be allowed to be a part of the church of Nthawi Christ. zina timayiwala kuti kodi chinthu cha mtengo wapatali motani kuti ife ndife amodzi amapempha la mpingo wa Khristu. So let's talk about why the church is important. Ndee tifuna tikambepo phunziro lakuti kodi mpingo ndofunika chifukwa chachani. First, we need to realize that the church is God's eternal plan. Choyambira tiyenera tikumbukire kuti mpingo inali chifuniro cha Mulungu chokera pachiyambi. In Ephesians chapter 3, verses 10 and 11, Pa buku la Efeso chapter 3 verse yake 10 mpaka 11, Paul says, to the intent that now, under the principalities and powers in heavenly places, Paulo anakambapo pamenepo kuti zimene zinachitika malinga ndi cha mphamvu yochokera kumwamba, might be known by the church the manifold wisdom of God, kuti titodziwa nzeru za Mulungu makamaka pakuona pa mpingo wake. according to the eternal purpose which he purposed in Christ Jesus our Lord. Makamaka chifukwa cha cholinga chimene anali nacho kuyambira kale chimene chinakwaniritsidwa mwa Yesu The Khristu. church was in the mind of God before the world began. Mpingo unali m'maganizo a Mulungu dziko lisanayambe n'komwe. It was his eternal purpose. Ndali ndithu kuyambira pachiyambi. It was prophesied in Isaiah chapter 2. Ndipo zinaloseredwa m'buku la Yesaya chapter 2. It was prophesied in Joel chapter 2. Zinaloseredwanso m'buku la Yoeli chapter 2. And in Daniel chapter 2 and verse 44. Komanso buku la Daniel chapter 2 verse yake 44 analoseranso. In the days of these kings Anakamba kuti m'masiku mwa malamuliro awa shall the God of heaven set up a kingdom kuti Mulungu wakumwamba adzayika ufumu wake, that shall never be destroyed. ufumu umene sudzawonongeka ayi. That kingdom is the church. Mpingo umenewo kapena ufumu umenewo ndi mpingo. Prophesied in Isaiah 2 and Daniel 2 and Joel 2. Zinaloseredwa m'buku la Yesaya chapter 2, Daniel 2 komanso Yoeli chapter 2. It came about in Acts chapter 2. Ndipo tikawerenga buku la Machitidwe chapter 2 pamene timapeza malosero aja akukwaniritsidwa. God's eternal plan came to fruition. Tikuona kuti chifuniro cha Mulungu chinakwaniritsidwa tsopano. The church is important Mpingo ndofunikira because it was God's eternal plan, chifukwa inali m'maganizo a Mulungu kuchokera pakale, and secondly, because there is only one true church. komanso ndofunikira chifukwa chonena kuti mpingo wona ulipo umodzi basi. We talked about this in my previous lesson, Tinakambapo izi mu phunziro langa amene ali nalo mbuyo muja. that there is one body, Ephesians 4:4. Pa buku la Efeso chapter 4 verse yake 4 akuti zoti pali mpingo umodzi. In Matthew chapter 16 and verse 18, Pa buku la Mateyu chapter 16 pa verse yake 18, Jesus made this promise. Yesu analonjeza izi. He said, I say unto you that thou art Peter, Akunena kumayima chakumuza Petro kuti and upon this rock I will build my church, anafotokoza kuti pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga, and the gates of hell shall not prevail ndipo against it. akunena kuti sipadzakhalanso cholepheretsa china chilichonse ayi. Again, in 1 Corinthians chapter 1 and verse 10, Timaona kuenda chapter 1 verse yake 10.
I beseech you, brethren, by the name of the Lord Jesus Christ, Paulo pamene amalemba pamene paja paolembera Akhristu aku Akorinto anawuza kunena kuti that you all speak the same things, anawuza kuti osayankhule zinthu limodzi, that you be perfectly joined together in the same mind and in the same judgment. kuti onse akatholankhula chinthu chimodzi komanso weruza mofanana. The denominationalism that we see in the world around us, Zipembedzo zimene timaziona pa dziko lapansi pano, with hundreds and even thousands of different religious organizations, timaona zipembedzo zosiyanasiyana pa dziko lapansi pano. all claiming to be following Christ. Onsewa amanena kuti ife timatsatira Yesu, timatsatira Yesu. This denominationalism is sin. Tidziwe kuti zipembedzo zonsezi ndikuphwanya lamulo la Mulungu, It is not right in the sight of God. sizoyenera pamaso pa Mulungu. Every denomination in existence Mpingo uliwonse amene chipembedzo chimene chilipo pa dziko lapansi pano exists without divine authority, chimene chinayamba posatengera zimene mawu a Mulungu akunena, and therefore it is sinful in its very existence. ndeti kungoyamba chipembedzo chosemphana mawu a Mulungu chimenecho ndi tchimo basi. Christ only made one church. Yesu anakhazika mpingo umodzi wokha. All of the rest of these churches are made by men. Zonse zipembedzo zonse zimene tikuzonazi anakonza ndi munthu. We don't want the church that is made by men. Sitifuna mpingo umene unakonzedwa ndi munthu ayi, We want the one that belongs to Christ. koma tikufuna tipange mpingo umene uli wa Khristu. The church is important because it's God's eternal plan. Mpingo ndofunika chifukwa choti zinali malingaliro a Mulungu kuchokera kale, Because there is only one true church. komanso chifukwa choti pali mpingo umodzi woona basi. And it's important because it belongs to Jesus Christ. Komanso ndofunikira kwambiri chifukwa choti mpingowo mwini wake ndi Yesu Khristu. Sometimes men forget this, Nthawi zina anthu timayiwala izi. and they want to make the church be what they want it to be. Nthawi zina anthu amafuna kupanga mpingo kuti ukhale mmene iwo afunira. But it's the church of Christ. Koma tiyiwale kuti mpingo usi wanu ndi wa Yesu, It's not the church of Rusty. si mpingo wanga ine ngati Lasti ayi, It's not the church of Ron Gilbert. kapena si mpingo wa Gilbert ayi, It's not the church of any man. sikutinso ndi mpingo wa munthu wina aliyense ayi. It was made by Jesus Christ. Unapangidwa ndi munthu It Yesu was Khristu. built by Jesus. Anamanga yekha Yesu Khristu. We've already quoted Matthew 16 and verse Taona kale pa 18. Mateyu chapter 16 verse 18 Yesu akulonjeza za kumanga mpingo. The church was purchased by Jesus Ndipo Christ. mpingo umene wanaugula ndi Yesu Khristu. Acts chapter 20 and verse 28. Pa Machitidwe chapter 20 verse 28, Paul told the Ephesian elders, Paulo anauza Akhristu azibusa kwa Efeso, "Take heed therefore unto yourselves anauza kuti asamalire awene mpingo umene anali nawo, and to all the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseers, kuti asamalirenso nkhosa zonse zimene Mzimu Woyera unawayika iwo kukhala woyang'anira, to feed the church of God which he purchased with his own blood." kuti akathe kuyang'anira mpingo umene Yesu Khristu anagula ndi mwazi wake. The church was purchased by Jesus' blood. Mpingo uja unagulidwa ndi mwazi wa Yesu Khristu. 1 Peter chapter 1 points out Pa 1 Petro chapter 1 amakambanso chimodzimodzi, that we were not redeemed or purchased with gold and silver, akunena kuti sitinagulidwe ndi zinthu zamtengo wapatali ngati golide kapena but with the siliva, precious blood of Jesus koma Christ. tinagulidwa ndi mwazi wa Yesu Khristu wamtengo wapatali. It belongs to Christ. Ndi mpingo umene munthu wake ndi Yesu It's his Khristu. body. Ndi mpingo kamene uli thupi lake. He is the head. Iyeyo ndiye mutu wa mpingo. Ephesians chapter 1 verses 22 and 23. Pa Efeso chapter 1 verse 22 mpaka 23, He hath put all things under his feet nakuti anayika zonse pansi pa mapazi and ake. gave him to be head over all things to the church, Ndi kumupatsa kuti iye akhale mutu wa zinthu zonse pa mpingo which wake, is his body, umene uli thupi lake. the fullness of him that filleth all in all. Ndi zimene anakwaniritsa kuti zithe kukhala choncho mwa Yesu The Khristu. church is the bride of Christ. Iye mpingo uli ngati mkazi wa Yesu Khristu. Ephesians 5:25. Pa buku la Efeso chapter 5 verse 25, Husbands, love your wives, akunena kuti amuna inu mukonde akazi anu as Christ also loved the church and gave himself for it, monganso Yesu anakonda mpingo wake ndipo ndikupereka iye, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, kunena kuti ukathe kukhala woyera komanso opanda banga potsukidwa ndi mwazi wake, that he might present it to himself a glorious church, kuti mpingo umene ukhale wopambana, mpingo wapatali, not having spot or wrinkle or any such thing, kuti usakhale ndi chine banga kapena chilichonse chodetsa ayi, but that it should be holy and without blemish. kuti ukhale mpingo wopanda chodetsedwa. The church of Christ is perfect. Mpingo wa Khristu ndi mpingo okhawo umene uli wangwiro, It is perfect in its design. uli wangwiro malingana ndi mmene Mulungu anawukonzera.
It is perfect in what God intended it to be. ulimba wangwiro malingana ndi mmene mulungu anaufunira kuti ukhalire. We talked about this in the men's class. Tinakamba izi mu nthawi ya maphunziro abale. There are problems in every congregation of the Lord's Pafupi church. mpingo uliwonse wa Ambuye uli mavuto ake ndithu. But we need to remember that the design of the church is perfect. Koma tisayiwale kuti mmene mulungu anakonzera mpingo wake ndi wangwiro. That's why we don't want to change it. Nchifukwa ife sitinalo lili sinthe ina iliyonse malingana ndi chikonzero cha mulungu. That's why we want to follow the pattern that has been laid down for us. Nchifukwa ife timangofunira ngotsatira ndondomeko imene mulungu anatiuza zokhudza mpingo wake. Because it's a perfect pattern. Chifukwa chonena ndi ndondomeko yoyenera ndithu. The design of the church is perfect. Mpingo huu mulungu anaukonza mowangwiro. The church is important because of its destiny. Mpingo ndofunika makamaka chifukwa cha kumene ukathere kumene ulowera. The church is made up of saved people. Mpingo unapangidwa ndi anthu opulumutsidwa. In Acts 2 and verse 47, Pabuku la Machitidwe chapter 2 verse 47. the Lord added to the church daily such as should be saved. Pamenepo akunena kuti Ambuye amaonjezera ku mpingo pa tsiku ndi tsiku wa iwo amene ayenera kuti akapulumutsidwe. The entry requirements to get into the church Choyenera kuti munthu alowe mu mpingo are exactly the same as the requirements to be saved. ndi chimodzimodzinso zimenso zimamupangitsa munthu kuti apulumuke zofanana. And when we are saved, we are automatically added to the Lord's church. Kutanthauza kuti munthu ukapulumutsidwa umakhala wonjezereka mu mpingo wa Ambuye. So when we hear the gospel, Romans 10 and verse 17, Ndikuti tikuona pabuku la Roma chapter 10 verse 17 kuti tikamva mawu, and it produces faith in us, mawuwo Romans 10, amapanga chikhulupiriro 17. mwa ifeyo. Romans 10, 17 Pabuku la also. Roma chapter 10 verse 17 Faith cometh by hearing, and hearing amatiuza by kuti the word of chikhulupiriro God. chimadza ndi mbiri ndipo mbiri ya mawu a Mulungu. And so we have faith in Jesus. Ndeti tidziwe kuti tili chikhulupiriro mwa Yesu Khristu. And because of our faith in Jesus, we repent of our sins. Ndeti chifukwa choti tili chikhulupiriro mwa Mulungu tiyenera kulapa machimo We athu. turn away from our sins. Tiyenera kuchoka ku machimo athu We kusintha. have a change of mind about Tiyenera sin. kusintha kamaganizidwe kathu pa tchimo. We determine to live lives that are divorced from sin. Tiyenera kupanga zinthu zosonyeza kuti tasiyana ndi tchimo. Then we're willing to confess Christ before men. Ndipo tiyenera kukhala sokonzeka kuti tivomekeze Yesu Khristu pamaso pa anthu onse. Romans 10, 9 and 10. Pabuku la Roma chapter 10 verse 9 mpaka 10 There we read that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, akunena kuti tikavomekeza pakamwa pathu kuti Ambuye Yesu, and shalt believe in thine heart that God hath raised him ndipo from the tikakhulupirira dead, mwa iyeyo kuchokera mu mtima wathu kuti anamuukitsa kwa akufa, thou shalt be saved. akuti tidzapulumuka. For with the heart man believeth unto Kunena righteousness, kuti chimene munthu amakhulupirira mu mtima, and with the mouth confession is made unto salvation. ndipo umboni umabwera pamene munthu avomekeza pakamwa pake kuti pulumutsa. When we follow that plan, Tikatsatira ndondomeko imeneyo, and we're baptized into Jesus ndipo Christ, tikabatizidwa mwa Yesu Khristu, and our sins are washed away, ndipo machimo athu atsukidwa, we're born again, ndipo tabadwanso mwatsopano, we begin the new life in Jesus Christ. timayambanso moyo watsopano mwa Yesu We are Khristu. automatically part of the church that Jesus died for. Ndekuti tikatero timakhala talowa mu mpingo umene Yesu anakhazika. Those entry requirements are the same as the salvation requirements. Zimenezo zimene zimapangitsa kuti munthu alowe mu mpingo chimodzimodzi kuti munthu amatsatira zomwe zidapulumutsa. But think about what that means. Koma taganizani za zimenezo It's a zimatanthauzira. glorious thing. Ndi chinthu cha mtengo wapatali, chinthu cha pamwamba. It's also one of the saddest things I know, Komanso ndi chinthu chimodzinso imenenso timachidziwa imene yomvetsa isoni. because it means that everyone who is outside of the Lord's church is Lero lost. zimatanthauzanso kuti munthu angati ali kunja kwa mpingo wa Khristu sangapulumuke. Everyone who is outside of the Lord's church is bound for hell Ndekuti dziwa kuti munthu amene ali kunja kwa mpingo wa Khristu akuyembekezera gahena unless they will turn, pokhapokha ngati unless they will follow those steps ngati pokhapokha angatsatire njira yolondola and become part of the church akatero amakhala mbali ya and remain faithful. ndipo amakhala okhulupirika. All of those on the outside are lost. Koma onse amene ali kunja kwa mpingo wa Khristu moyo osatha So let me take a moment and remind you, ndifuna ndikukumbutsenso chinthu ichi. don't despise the church. Tiyeni tisanyoze mpingo. The church is important. Mpingo ndofunika, Don't neglect the assembling of the church. komanso osasiya ngati amachitira anthu ena kupembedza kapena kubwera tsiku la Sabata kupembedza The pamodzi. relationship that we have within the Lord's church is so important. Ubale umene ulipo pakati pa Akhristu mpingo wa Ambuye ndofunika kwambiri. Hebrews 10 verses 24 and 25 Pabuku la Hebrew chapter 10 verse yake 24 ndi verse yake 25 tells us to consider one another, akutiuza kuti tikukumbutsana wina ndi zake, to provoke unto love and good works, kunena kuti tikhale olimbikitsana pa zinthu zoyenerera mu chikondi komanso ntchito zabwino. not
forsaking the assembling of ourselves komanso kuti together, tisaleke kusonkhana kwathu pamodzi as the manner of some is, monganso ena achitira, but exhorting one another, koma kuti tikalimbikitsane and so much the more makamaka as you see the day approaching. tikamaona tsiku la Ambuye likuyandikira. Don't fail in the work of the church. Tiyeni tisalephele pa ntchito za Mulungu. There is no greater labor that we could be involved in. Palibepo ntchito yapamwamba kwambiri imene ife tingagwire. 1 Corinthians chapter 3 and verse 9 1 Korinto chapter 3 verse 9 akunena kuti talks about us being laborers together with God. akunena kuti tikhale amodzi a ntchito wa Mulungu mu mpingo koma ndi Mulungu. When we labor with the church, Pamene ife tikugwira ntchito imodzi ndi mpingo kapena ndi akhristu zathu, we have co-workers, ndiye kuti timakhala ngati tili ndi anzathu ogwira nawo ntchito. but we also have God. Ndiye kutinso tili ndi We are Mulungu laboring for Him. chifukwa choti tikugwira ntchito imeneyo ya Mulungu. Don't fail to give to the church. Akunena kuti tisalephele kupereka Don't you mpingo. dare say, I'm too poor to give to the church. Osamanenera ine ndeni nosaukitsitsa iyi ngaperekenso ngapo. In 2 Corinthians chapter 8, Pabuku la 2 Korinto chapter 8 we read about people who gave out of their great poverty. timaonapo azathu amene anapereka ngakhala nali mu ukapolo waukulu. Being poor does not excuse us from giving. Kutanthauza kuti ndi wopereka sizimatanthauza kunena kuti abasi sindingapereka. Kutanthauza kuti ndi osauka sizimatanthauza kuti sungapereke. We might have to sacrifice certain things. Tiyenera kuti tikhale odzipereka ndithu pa zinthu zina. But if we truly love the Lord, Koma ngati timakonda ndi Ambuye, if we truly love His church, ndipo ngati timakonda ndi mpingo wake, we will not have trouble giving to the church. sitidzakhala ndi vuto kupereka ku mpingo. Do not gossip about other members. Osakhala anthu okamba zoyipa a mijedu za akhristu zathu. Don't talk bad about your fellow Christians. Osakamba zoyipa za akhristu zathu. This only divides the church and Izi hurts the zimenezi church. zikamakamba zoyipa za akhristu zathu zimangopitiriza kuononga mpingo osati kukonzayo. We need to be very careful not to do that Tiyeni tikhale ochenjera pa zinthu zimenezi because the church is so important. chifukwa mpingo ndi chinthu chofunika kwambiri. So just for a moment, I want us to look forward. Pa nthawi ino ndifuna ndiganize komanso tiyang'ane chitsogolo kuti There's a day coming. pali tsiku lina imene likubwera. I don't know what day it is, Sindidziwa kuti tsiku lake ndi liti, except I know it's the day of the Lord. koma ndimadziwa kuti tsiku limene ndi tsiku la Ambuye. I know it's a day when Jesus is going to return, Tikudziwa kuti ndi tsiku limene Yesu adzabwererenso pa dziko lapansi pano. and it will be inexpressible joy for His faithful servants. Koma lidzakhala tsiku labwino kwambiri kwa iwo amene ali akhristu okhulupirika. But it will be a terrible, terrible day Koma lidzakhala tsiku loyipa kwambiri kwa ena, for all of those who are outside of that church, kwa anthu amene ali kunja kwa for mpingo, those who were in the church and were not faithful to it. kwa iwo amene anali mu chechi, anali mu mpingo koma anatulukamo. 2 Thessalonians chapter 1 Pa buku la 2 Tesalonika chapter 1 begins in verse 7, kuyambira pa verse yake ya 7 talking about when Jesus shall return with all His mighty angels pa 2 Tesalonika chapter 7 kuyambira verse 7 akuti Yesu akadzabwereranso ndi angelo ake in flaming fire, akuti kubwera mmene mumlawira moto, taking vengeance on them that know not God and that obey not the gospel of our Lord Jesus Christ. adzalanga onse amene samudziwa Mulungu komanso amene sanamumvere Iye. That day is coming. Mudziwa kuti tsiku limene likubwera koma It's a day of vengeance. ndi tsiku la kuwebweza. It's a day when people will be punished with everlasting destruction from the presence of the Ndi Lord. tsiku limene anthu adzawonongeka mpaka kale tsiku limeneli. The fact is, we have sinned, Choyambirira tizindikire kuti pali tchimo ndithu, and our God is a consuming fire. komanso tidziwe kuti Mulungu ndi moto. If we do not want to be consumed by that fire, Ngati sitikufuna kudzawotchedwa ndi moto umenewo, we need to find a place of safety. ndoti tiyenera kupeza malo amene ife tingapezemo chipulumutso. 2 Peter chapter 3 and verse 9 Pa 2 Petro chapter chake cha 3 verse yake ya 9 says, The Lord is not slack concerning His promise, akunena kuti Ambuye sali wozengereza zokhudza malonjezano ake, as some men count slackness, monga ena ayiona choncho, but is long suffering to usward, koma akunena kuti Iye alopirira kwa ife, not willing that any should perish, kuti makamaka wina asawonongeke,
but that all should come to koma kuti repentance. onse adzathe kubwera kukulapa. That's what God wants. Izo zimene Mulungu akunena, And yet he will come and take vengeance on those that are not his. ndipo iye adzabwera kudzalanga onse amene asali ake. Proverbs 22 and verse 3 Pa buku la Miyambo chapter 22 verse 3 says, a prudent man foresees the evil and hides himself. akunena kuti munthu wanzeru amaona choyipa nkuthawa. Since we're looking forward to that day, Popeza tikudziwa tikuganiza za tsiku limene Yesu adzabwerenso, and there is danger there, tikuona kuti pali chiopsezo ndi tikwayena, we want to find that place of safety in which we can hide. ndiye kuti tinene popeza malo amene tingadzathe kubisalapo. Now, having looked forward to that Ndipo day, amene taona kuyang'ana za kutsogolo tsiku limeneli, let's look backward, tiganizeni za kumbuyo tsopano. many centuries backward, Takati tibwereni zaka za mbuyozo kalero. all the way back to Genesis chapter 6, Taganizani ngati bwere buku la Genesis chapter 6. when God saw that man was evil, Pamene Mulungu anaona kuti munthu analoyipa, that the imagination of his heart was only evil continually. ndipo timaona kuti zonse zimene amaganiza munthu zimakhala zoyipa basi. And God determined that he was going to destroy all mankind. Ndipo Mulungu anapangaiza kuti afike anthu ofunika taononge basi. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Koma timapeza kuti Nowa anapeza chisomo m'maso mwa Mulungu. And God told Noah what his plan was. Ndipo Mulungu anamuwuza Nowa kuti dongosolo lake ndi lotani Mulungu. And he told Noah to build an ark. Ndipo anamuwuza Nowa kuti amange chombo. And Noah did, just as God commanded Ndipo him. Nowa anapanga zimenezo malinga ndi mmene Mulungu anamulamulira. Hebrews chapter 11 and verse 7 Buku la Hebrew chapter 11 pa verse 7 says, by faith Noah, amanena kuti mwachikhulupiriro Nowa, being told of God or informed from God of things not seen as yet, atamuwuza ndi Mulungu ngakhale zinthu zoti sanazione, moved with fear, anasunthika ndi mantha, prepared an ark to the saving of his house, anakonza chombo kuti apulumutse banja lake. by the which he condemned the world, Ndipo chifukwa chimenecho chinapangitsa kuti ena akapeze nacho mavuto dziko and lapansi. became heir of the righteousness which is by faith. Ndipo anakhala ololowa m'malo mwake mwa ife ngati chitsanzo cha ife cha chikhulupiriro. This was a time of danger. Iyi inali nthawi ya chiopsezo. God told Noah, you and your family come into the ark. Mulungu anamuwuza Nowa kuti iwe ndi banja lako lowani mu chombochi. 1 Peter chapter 3, Pa 1 Petro chapter 3, verse 20 talks about the long suffering of God, pamene pachani pa 1 Petro chapter 3 amakambapo za chipiriro cha Mulungu, which waited in the days of Noah. chimene chinaonetsedwa mu nthawi ya Nowa. But then when God told Noah, you come into the ark, Koma no Mulungu tsopano anafika tsiku anamuwuza Nowa kuti lowa mchombo. the only wise thing that Noah could do would be to go into the ark. Ndipo chinthu cha zeru chimene Nowa anakachita chimene anachita cholowa mchombo ndi Can you basi. imagine what the world was like when the floods began? Tangoganizani mmene dziko linalili pamene madzi dziko limayamba pang'ono dzadza ndi madzi. The water covered the whole earth, Tangoganizani madzi kudzadza dziko lonse lapansi. including the high mountains. Komanso taganizani mapiri atali aja kudzadza. And as that water was rising, Ndipo pa nthawi imene madzi amakwera kumakwera, can you imagine the panic of those who had no place of safety to go? tangoganizani za anthu amene akuona madzi akudzadza dziko lapansi kuti anali pa chiopsezo chotani, anali ndi mantha otani. Can you picture maybe being one of those who refused to listen to the preaching of Noah? Tangoganizani ukhale mmodzi mwa iwo amene unali nthawi imeneyo ndiye unakana chiphunzitso cha Nowa. What if Noah's wife had refused? Tangoganizani kapena mwina Nowa banja lake mkazi wake anakakana bwa. You can hear Noah saying to her, Mukhoza kumva mwina Nowa akunena kuti you're in danger. muli mu You're chiopsezo, going to die. mufa ndithu inu. Now, she didn't refuse. Ndiye tangoganizani kubwino wake mkazi wake sanakani. She went into the ark. Analowa nawo ndi Nowa uja mu chombo. It was the only safe place to be. Inali malo okhawo amene anali achipulumutso. If you weren't in the ark, you drowned in that flood. Ngati munthu sunali mu chombo ndiye kuti umafa ndithu ndi madzi basi. There were only two options. Panali ziganizo ziwiri zisako ziwiri. Go into the place of safety or die. Ndiye kuti nali kulowa mu chombo kapena kukhala kunja kufa. Let's come forward some hundreds of years Ngati tione patachoka nthawi ya Nowa patadutsanso zaka zina zingapo zapamenepo. and talk about a blood-sprinkled door. Taganizani zimene munazimvapo zimene anawuza ana Israeli kupaka magazi pa chitseko pawo. By this time, the children of Israel were slaves in Egypt. Nthawi imene ana Israeli anali akapolo mu Egypt muja mu Igupto.
And God had sent 9 plagues on Egypt ndipo mulungu analero atumizira zovuta zambiri 9 ku Egypt to convince Pharaoh, you let my people go. kuti mwina Farao atakuvomekeza kwalola ana Israeli kuti adzipita kwawo. And Pharaoh kept hardening his heart. Koma tikati tione Farao amalimbitsa mtima wake kukana ndithu basi. He would not listen to what God was demanding. Samamva zimene mulungu amanena. And so God said, I'm going to send 1 plague more. Ndiye mulungu analero chabwino nditumiza chinthu china chomaliza tsopano I'm going to pass through the land of Egypt. ndidutsa mu dziko limene la Igupto And in every home, ndipo nyumba ile iliyonse I'm going to kill the firstborn in that home. ndiphamo mwana woyamba wina aliyense. But he said, I'm going to provide safety. Koma chimene anawuza chakuti koma ndipereka chitetezo kwa anthu awa. If you will take a lamb Ndanena kuti mukatenga nkhosa and kill that lamb ndi kuyipha and take the blood of that ndipo lamb mukatenga magazi ake aja and sprinkle it on the posts and the lintel of the door. ndipo mutenge nkhwapaka pa chitseko panu paja pa chitseko He pamwamba pa said, chitseko. he said, when I see that blood, Ndiye akunena kuti mulungu amene ine ngamadutsa nkaona magazi aja pa chitseko I will pass over you. nyumba yanu ndizidutsa sindipanga zakupha mwana woyamba. This is when the feast of the Passover was instituted. Inali nthawi imene phwando la Pasaka linakhazikitsidwa. Now these people had seen the first 9 plagues. Anthu awa alaloraonako ndithu zinthu 9 zimene mulungu achitira na Egypt. They saw the water turn to blood. Anaona madzi asanduka magazi. They saw the frogs and the lice and the flies. Anaonako ntchentche, sabwe, ajule zonse anazionapo. They saw the disease on the cattle. Anaonapo ziweto zikuvutika ndi matenda osiyanasiyana. They were afflicted with boils. Anaonapo matupi awo zotupa zosatha. Saw the hail that contained fire. Anaonapo zinthu zambiri zimene zinakathiwapatsa mantha. The locusts. Anaonapo dzombe. And the days of darkness that were so dark you couldn't see your hand. Ndipo anaonako kuti ali ndi maopsa otolo dzanja lako lomwe osalionayo. And now God says, I'm going to send another plague. Ndeko mano mulungu akunati koma atumizabetu chinthu china choopsa pa inu. Every wise man should have believed that plague was coming. Munthu wina aliyense wanzeru analera kukhulupirira ndithu kuti zimene mulungu zipalingana zimene zona zichitika ndithu. Because the other 9 came. Ndipo ife anaona zinthu 9 zija zachitika. Every wise person should have taken that blood and sprinkled it on the door. Munthu wina aliyense wanzeru anatenga magazi paka pa chitseko pake ndithu. Because that was the only place of safety. Pa iyoyo inali njira yokhayo imene anakapezera chipulumutso. If you didn't have the blood of the lamb on the door, Akunati munthu pa nyumba imene panalibe magazi pa chitseko. the firstborn in your house was going to die. Mwana woyamba mu nyumba mwanu amafa. And of course, we understand now. Ndipo tudziwa ndithu pano ndipo tumvetsetsa. We may be able to preach about this tomorrow. Mwina tikozopwitsapo zokuza izi mwina mawa. That Jesus was represented by that Passover lamb. Pamene paja zimaoneka kuti Yesu amafanizidwa ndi nkhosa inaphedwa ija. That the blood of that lamb protected those people. Magazi ya nkhosa ija anateteza anthu aja. That the blood of Jesus can protect us. Ndiye kuti iso chimodzimodzi ifenso magazi a Yesu akhozotipulumutsa kutiteteza ife. You know, in that time in Egypt, Pa nthawi imeneja mu Egypt muja, on that night, pa tsiku limeneja usiku uja, there was only one thing that mattered. panali chinthu chimodzi chimene chinali chofunika kwambiri. It didn't matter if you were rich. Panalibe kuti kandi olemera kandi osauka zinali zopanda ntchito It zimenezo. didn't matter if you were physically strong. Kapena sizinali zopanda ntchito kuti unali munthu champhamvu. It didn't matter how smart and educated you were. Zinali zopanda ntchito kuti unaphunzira bwanji skulu. It didn't matter if you had political power. Zilenso zopanda ntchito kuti unali ofunika bwanji mu boma la Farao. The only thing that mattered was that blood. Koma nthawi imeneja chimene chofunika kwambiri ndi magazi aja basi. Being in that house, that place of safety, Malo aja nyumba muja amene pamachitidwa magazi anali malo okhawa achitetezo. where the blood had been sprinkled. Pamene magazi anapakidwa pa chitseko paja. Let's come forward some more time. Titaona zimenezo patapitanso zaka zina. When the Israelites had traveled in the wilderness for 40 years, Ana Israeli achoka ku Egypt kuti ali munjira muja ayenda zaka 40. and they finally entered into the promised land, Ndipo afika ano tsopano muzinda wa malonjezano amene analonjeza kuti. and they had to fight against the city of Ndipo Jericho. amene kuti amenye nkhondo mozolimbana ndi mzinda wa Yeriko. And Jericho had huge walls all the way around the city, Ndipo mzinda umene wa Yeriko unali ndi mipanda yayikulu kuzungulira mzinda wonse. tall and broad Mpanda wautali komanso onenepa bwino. and strong. Komanso mpanda olimba. Israel had sent spies
ana Aisraeli anatumiza azondi ku mzinda uja And the two spies had found a house in Jericho ndipo azondi awiri aja anapita kwa mzinda wa Yeriko kukapeza mu nyumba where the woman Rahab lived. munali mzimayi wina amene mutima kutchula Lahabe And she had heard about Jehovah God. ndipo Lahabe analata vapo za Mulungu wona wa Israeli And she had come to believe in the power of Jehovah ndipo God. analotwa kukhulupirira nditu mu mphamvu ya Mulungu And she knew that this army that was coming was going to destroy that city. ndipo anamva ndithu kuti mzinda asilikali amene akubwera adzawononga mzinda wa Yeriko And she asked for mercy. ndipo anapempha kuti amukhululukira mu She chifundo actually hid the spies and protected them. timadziwa bwino kuti Lahabe amene anawabisa azondi awiri aja And they told her this, ndipo anamuuza izi azondi aja in the window of your house. anamuuza kuti pa zenera la nyumba yako pa windo la nyumba yako The house was on the wall. ndipo nyumba yake inali muchikupa muchozungulira mpanda uja Hang a scarlet thread there, a cord. anamuuza kuti ayikepo kasalu kofira pa windo paja kazuka zizendewera And so she did that. ndipo Lahabe uja anachita zimenezo And God gave his battle plan for defeating Jericho. ndiponso Mulungu anali ndi ndondomeko ndithu kuti mzinda wa Yeriko udzauthana nawo bwanji He said, I want you to march around the city one time. ndipo Mulungu anawuza Aisraeli kuti muzidzangozungulira mzinda umene wa Yeriko kamodzi And the next day, I want you to march around one time. ndakona kuti mpaka na tsiku lero uzungulira kamodzi mawa kamodzi Do that for 6 days. nanamuuza kuti kwa masiku 6 muzingozungulira mzinda umenewo kamodzi And on the 7th day, ndipo tsiku la 7 I want you to march around the city anamuuza kuti anawuza kuti azungulire mzinda umene wa Yeriko uja seven times. azungulire ka 7 And tsiku then I limenelo. want you to blow your trumpets. nanawuza kuti mukamazungulira mudzayimbe mazitoliro zanu And I want you to yell. ndiponso mudzakuwe And you know what happened. mudziwa chimene chinachitika eni Those huge, strong walls fell down. mpanda uja wolimba wautali wonenepa bwino unagwa The Israelite army came rushing in. asilikali a Israeli analowa mu mzinda muja mopheka And every resident in Jericho was killed. aliyense mu mzinda wa Yeriko anaphedwa All of them died, onse anafa ndithu except those that were in Rahab's house. kupatula okhawo amene anali nyumba ya Lahabi The one with the scarlet cord in the window. nyumba imene panali kachinthu kofira pa windo pake paja That was the place of safety. mmenemo munali mu nyumba yokha imene munali chipulumutso One family was saved. ndi banja limodzi lokha imene linapulumutsidwa One house and the people in that house. ndi nyumba imodzi ndi anthu a nyumba imene amene anapulumutsidwa One place of ndi safety. malo amodzi amene anali achitetezo No one outside was spared. palibepo munthu amene anali kunja kwa nyumba ya Lahabi anapulumuka No one on the other side of the city or just outside the door. palibepo amene anali kunja kwa nyumba ija anapulumuka kapena mbali ina ya mzinda If you were not in that house, munthu amene sanali mu nyumba ija you died. mudziwa kale zimene zinachitika Here's the thing for us to understand, ichi chimene ndikufuna kuti mumvetsetse tonse pano to remember as we're making decisions about these things. tiyenera kukumbukira pamene tidzipanga ziganizo pokhudza moyo wathu The church is the only place of safety. tidziwe kuti mpingo ndi malo okhawo amene ali achipulumutso When the day of the Lord comes, tsiku la Ambuye likadzafika I think of the church as the ark, ndifuna muganizire mpingo ngati chombo the place of safety. malo achitetezo I think of the church as being the house with that blood-sprinkled door. ndimaganiziranso nyumba ngati nyumba mpingo ngati nyumba imene ana Israeli anawuza apake magazi pa khoma pawo Or that house with the scarlet cord hanging in kapena the nyumba window. imene inalipo ya Lahabi imene anayika kachinthu kofira pa windo It's pake the only place of safety. ndi malo okhawo achitetezo When is the day of the Lord coming? kodi tsiku la Ambuye lubwera liti Oh, there are preachers on television that think they can tell you. pala zilalikena mmatelevision amati ayi ndikozodziwa tsiku la Ambuye kulosera ati dziko lidzatha tsiku lakuti But Jesus said plainly, of that day and hour knoweth no man. koma Yesu ananena ndithu momveka bwino zokhudza tsiku limene pamene nthawi palibe amene amadziwa He said the angels of heaven didn't know. akunena nolo angelo akumwamba sadziwa He said he himself didn't know. olo na Yesu ananena kuti Yesu sindidziwa Only the Father. atamadziwa You don't know when Jesus is coming again. simudziwa kuti Yesu abweranso liti The sky tonight could be rolled back as a scroll. lero mudziwa kuti kumwamba kukhoza kungotseguka ndithu ngati imene matsegulira buku This earth could be destroyed. mudziwa kuti lero lomwelo dziko likhoza kutha And there is only one place of safety. koma mudziwa kuti pali malo amodzi okha achitetezo Are you in the Lord's church? kodi muli mu malo mu mpingo wa Ambuye okhawo Just as we talked about by
hearing and believing and repenting and professing and being baptized? monga mmene takambira umenera kumva kukhulupirira kulapa kuvomekeza komanso batizika. Are you serving in the Lord's church? Kodi inuyo muli mu mpingo wa Ambuye upulumutsa anthu? Are you faithful in the Lord's Kodi church? ngati muli mu mpingo ndinokhulupirika mu mpingo mu? Are you staying and working in that place of safety? Ndipo kodi malo achitetezo ndipo mugwira ntchito yoyenera kuti mutetezedwebe? I am going to ask a song leader to come Ndipempha kuti tsogolera mu nyimbo ya mayitanidwe abwere kuno. because I want to urge you to take whatever step is necessary Ndifuna ndikuthandizeni kuti mutenge njira imene ili yoyenera kuti in order to be right with God, kuti ubale wanu ndi Mulungu ukhale wabwino, in order to be in that place of safety. kuti mukhale malo achitetezo. We invite you to come. Ndikupemphani kuti mubwere muchitepo kanthu. If you need to be baptized, Ngati mufuna kubatizidwa, don't let the cold put you away. musakhanize kuti koma mmene kuzizira mungalowenso m'madziso. If you need to come and confess sin Koma ngati mufuna kupulumutsa kuvomekeza machimo anu, and be restored to that place of kuti safety, mubwererenso ku malo achitetezo amene anayika Mulungu mpingo wake, don't be shy. musachite mantha, musachite manyazi. Stand up and say, I want to be with the Lord. Imirirani mene kuti ine ndikufuna kukhala mwa Ambuye Let's be basi. standing, please. Tiye tiyimirire ndi pa nthawi ino ya mayitanidwe, tiye tiyimirire. Where's our song leader? Tipemphe mbale wathu wa nyimbo atitsogolere nyimbo ya mayitanidwe. Alongo amayima mbali yomwe ija, abale amayima mbali ya uku.